Sar Sarkoi Rongphar lapen Sar Mongol Sing Terang. Alanglitum pini ke dak Dadhora PS nangchehumri. Si lahai keduk kesung la kadokave ta alanglitum ta amek hini ano hini pen thekang longlo. Lapusi nelitum ke ningkan arjon kedam kevang, kangting siring pen ta laso atovar lo. Alanglitum nonke amek thekdaklo, chinidaklo. La-anta alangtum bo aphi nangklemkledet pulote lake, bo aphi ke ako nelitum ta alangtum aphan klempipedet an nanglerok. Apotsi to tumi ahai, pini keduk kesung la langthe ahut kephodun akeduk kesung atum aphan alangli pini ne sang pini nangcheronlo, nangchepajirlo. Richard Tokbi, Sar Richard Tokbi ahin pensi apapitoilo. Chorolo. To lahai a-video abang le pini ke lang-ikrong nang don atum de. Laso alongsi RCC dolong ta lake, neli proposal ke bidun ke lahelo, Malasi Tikong Terang village to Dipluso pasi ta proposal pidunlo, via Dadhora Sarsing Terang. Mane lasi dampo, laso tovar dampo. Ha lapu dam hala, athe Assam ala abangke non hala Rongsereng pen lapu sui petpo. Anke la hadak pen nangchengthulok po Chikong Terang pen vangthupo, lasi dampo, laso tovar si dampo. Laso tovar si dampo, lake ha Dipluso an. Lake via Sarsing Terang pulo, labangke Assam ala pur pulo. Lasi la Assam ala pur ke lake tovar thedam. Lake non itum kedobom atovar pen ta thechet di labangke. Lasi laso along si RCC building kado, RCC bridge kado ta include lo. Lasi nanglitum aphan isi birta keme nangpikanglo, lake already session along pass ponlo. Lake ladak council along ta pass-etlo, ako state along ta pass-etlo. Laso apotsi ilitum aphan ke kopai kemelo. Teron. Samson Taro. Driver do. Ke Rangsina Terang. Nalo. Chalo. Pen ke tarpaulin lapen anparta me kopine first aid aphan pu kopine EM sir, Richard sir ahin pen tame ning kimi pen nelitum aphan nanglodunlo, labangso kerap la pini nelitum dak pajir pitikanglo. Lasi la kadokave atum aphan tame, nanglitum kadokave aphan tame pini choningri ponlo, je la chenlang kelong pon ahormu anta nanglitum haladak hem cheponra lahai kadokave keduk kesung ekuet ke nanglitum labangso nanglitum keduk kesung pen nangpajok plot ke-un-e tema. Sitame PO pen, council pen tame nangrapdunji aphansi un-an bor-ibomlo, lapen itum local MAC anparta EM Richard sir tame alangli session dokok lapen kaprek a-program dokok pen ajoksi dak nangli un-edetlo, lasi laso ajoinesi nelitum dak leader atum aphan nangtoisi pini nelitum kadokave aphan tame dak ron pajir tekanglo. Kardom.